Bismillahirrohmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa ilahukum ilahu wahid, dan Tuhan kamu adalah Tuhan yang Maha Esa. Selamat datang Sobat Generasi Akhir Zaman Studio. Apa makna la ilaha illallah? Kalau terjemahan bahasa Indonesia yang biasa kita dengar adalah tiada Tuhan selain Allah. Itu mungkin terjemahan secara bahasa. Ada yang mengatakan tiada pencipta melainkan hanya Allah. Iya. Terjemahan itu mungkin kurang tepat. Maka para ulama menjelaskan lebih dalam lagi, maksud tiada Tuhan selain Allah adalah tiada Tuhan yang berhak disembah kecuali hanya Allah. Karena banyak Tuhan-Tuhan. Tuhannya agama ini, Tuhannya agama, banyak Tuhan-Tuhan. Tapi yang hak, yang benar hanya Allah. Maka para ulama mengatakan la ma'buda bihaqqin illallah. Tiada yang berhak disembah melainkan hanya Allah. هذا كلمة التوحيد لا إله إلا الله معناها لا معبود حق إلا الله، لأن لا نافية للجنس تحتاج إلى اسم وخبر. اسمها إله، خبرها محذوف، ما تقديره لا إله، ما تقدير خبر لا النافية للجنس. بعض الناس يخطئ ويجهل قدر التوحيد ومكانة التوحيد فيقول لا إله موجود إلا الله، لا إله موجود إلا الله. فانظر ماذا يترتب على تقدير موجود خبرا للا النافية من فساد في فهم التوحيد. لا إله موجود إلا الله، ماذا يكون المعنى؟ كل إله موجود عبد بحق أو بباطل فهو ماذا؟ هو الله. هذا معنى تقدير موجود خبرا للا النافية. فيكون معنى لا إله موجود إلا الله أي كل إله موجود فهو الله. ولهذا لا يجوز أن يقدر خبر لا النافية إلا حق، فيكون التقدير لا إله حق إلا الله. ما دليل هذا المقدر؟ دليله ذلك بأن الله هو الحق، وأن ما يدعون من دونه هو الباطل، وأن الله هو العلي الكبير. وقوله ذلك بأن الله هو الحق، وأنه يحيي الموتى، وأنه على كل شيء قدير. فسر لا إله إلا الله بأنه لا خالق ولا رازق إلا الله، فهل هذا هو المعنى الحقيقي لكلمة التوحيد؟ هذا لم يعرف معنى لا إله إلا الله ولم يقر بها، لم يقر بلا إله إلا الله، لأن لا إله إلا الله ليس معناها لا خالق إلا الله ولا رازق إلا الله. أرأيتم لو كان هذا معناها، أرأيتم لو كان هذا معناها أيمتنع المشركون من القبول؟ هل كان المشركون لا يقرون بأن الخالق هو الله، الرازق هو الله؟ فلو كان معناها لا خالق إلا الله ولا رازق إلا الله لم يمتنع المشركون من قبولها. وإذا سألتك هنا لماذا امتنع المشركون من قبول لا إله إلا الله، فماذا تقول؟ الجواب لأنهم عرفوا معناها، وأنها تعني إخلاص العبادة لله وترك عبادة الأصنام. ولهذا قالوا لما قال لهم عليه الصلاة والسلام قولوا لا إله إلا الله تفلحوا، قالوا أجعل الآلهة إلها واحدا إن هذا لشيء عجاب.
قال تعالى إنهم كانوا إذا قيل لهم لا إله إلا الله يستكبرون ويقولون أئنا لتاركوا آلهتنا لساحر مجنون. فهم يعرفون معنى لا إله إلا الله وأنها تعني إخلاص العبادة لله، ولهذا امتنعوا من قبولها. ولو كان معنى لا إله إلا الله لا خالق إلا الله لم يمتنعوا من القبول، لأنها لا تناقض شيئا بهذا المعنى، لا تناقض شيئا مما عندهم. نعم. Ketika kamu menjelaskan tentang la ilaha illallah, la satu huruf, ilaha yang kedua, catat itu, illa yang ketiganya, Allah yang keempatnya. Huruf lam menyatakan la, lam la maujud. Lam yang berkata tidak ada, menafikan segala-galanya. La nafi. Ilah mumpi, tidak ada ilah segala-galanya, baik bulan, bintang, matahari, baik manusia, menuhankan apapun, nafsunya apapun, tidak ada. Illa kecuali Allah Ahad. Kekuasaan dia Malik, Ar-Rahmanu Ar-Rahim, kasih sayangnya dia, kekuasaan dia, kesucian dia Kudus, keselamatan dia yang maha selamat, semua kekuasaan. Maka huruf la nafi, nafi segala-galanya, maka tidak ada yang ada kecuali Allah. Baik kodrat dan iradat, baik ketentuan yang telah ditentukan, baik ilmu adalah suatu proses pengetahuan yang ada di alam dunia ini, baik hayat, kehidupan apapun yang nyata maupun yang tersembunyi. Ya, kalau ilmu yang nyata maupun yang terpendam dalam dasar bumi, baik di galaksi-galaksi, baik dalam lautan, baik di dalam bukit-bukit pukau, dalam gunung-gunung yang terjal, ini semua ilmu. Hayat dalam kehidupan apapun, kamu hidup dalam lautan, kamu hidup dalam gua, kamu hidup dalam dasar bumi, terowongan-terowongan, atau hidup kau naik di galaksi-galaksi, tidak ada kehidupan yang lain kecuali Allah yang memberi kehidupan kepada yang hidup. Allah lah yang maha hidup. Qudrat dan iradat. Ilmu adalah pengetahuan, hayat adalah kehidupan. Daripada pengetahuan dan kehidupan itu untuk manusia yang hidup, yang dihidupkan kepada kamu ketika matamu masih hidup untuk menatapi semua alam sekitarnya, ketika otakmu masih hidup untuk meneliti dan memikirkan, ketika telingamu masih hidup dapat mendengar sama pendengaran apapun, membedakan berbunyi-bunyi segalanya, baik selentingan, baik geseran, baik gemericik air, baik desauan angin, baik desiran hujan, kamu dapat dengar segala-galanya, baik suara sehingga sampai kepada jangkrik-jangkrik. Semua kau dengar hanya dengan kalimat Allah, perkataan pemujian terhadap Allah. Huwallahu khaliqul bari. Allah khalik yang menguasai dalam lautan raja dan menciptakan lautan. Allahu khaliqul bari, musyawwirul lahul asmaul husna. Dia punya nama yang cantik, yang bagus,
bagus. Yusabbihu lahu ma fis samawati wal ardh. Bertasbih yang di langit dan yang di bumi. Wa huwal azizul ghafur. Wa huwal azizul hakim. Allah Maha Perkasa dan Maha Pengadil. Ini satu-satu kamu jelaskan sehingga yang mendengar paham dan jelas. Ya. Kenapa dimenafikan segalanya? Jelas karena kita mewujudkan Allah, mengadakan hanya Allah, bersakti tidak ada yang lain kecuali Allah dengan kekuasaannya, dengan ciptaannya. Di balik kekuasaannya ada ciptaannya, dengan namanya dan kebesarannya. Di balik namanya ada kebesarannya. Al-Malik namanya, di balik Malik adalah kekuasaannya, di balik kekuasaannya ada ciptaannya. Nah, di balik ciptaannya ada kenyataannya. Dia ciptakan pohon kayu itu nyata. Diciptakan segala-galanya ada namanya. Wujudnya nyata. Ketentuan-ketentuan. Dijadikan air dengan bentuk kodratnya. Dari air itu boleh membeku. Dari air yang mencair boleh membeku keras. Dari yang keras boleh membeku, mencair pula. Sudah kodratnya. Allah boleh mengeraskan air di dasar lautan. Walaupun panas terik. Kekuatan panas itu menjadikan air itu membentuk es. Karena kekuatan panas. Semakin tinggi derajat Celcius panasnya, sehingga 0 derajat pula bekulah air itu. Padahal panas kuat. Manusia yang terlampau panas gigil dirinya. Panas kuat. Ini kodrat dan iradatnya. Maka kalimat satu perkataan la ilaha illallah lebih berat kalau ditimbang dengan 7 lapis langit dan bumi. Apa sebab? Karena la ilaha illallah tidak ada yang ada kecuali Allah. Mana mungkin langit dan bumi itu ringan, boleh berat. Penciptanya lebih berat daripada yang diciptakan. Satu perkataan yang menyatakan la ilaha illallah, tidak ada yang ada kecuali Allah, ditimbang dengan 7 lapis langit dan bumi, tidak ada apa-apanya karena langit dan bumi diciptakan olehnya. Dibandingkan Maha Pencipta, maka dalil hadis ketika kamu timbang kalimat satu perkataan la ilaha illallah ini dengan langit dan bumi, lebih berat dia. Jelas. Ketika kamu mati berkata la ilaha illallah, tidak ada yang ada kecuali Allah, dah halal jannah, halal masuk. Bagaimana tidak halal? Tidak ada yang ada kecuali Allah. Dia punya hak surga, mau apakah? Tapi ketika kamu menyekutukannya, mana mungkin? Anakku yang muliakan Allah, sebenarnya pembicaraan kita asyik, tetapi sudah sampai waktunya. Wallahu ta'ala minal jawanib. Ihfadni Rabbi hasbi wa alaihi tawakkaltu. Hasbi Allah ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'mal nasir. La khawla wa la quwata illa billahil aliyil azim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cukup sekian pemaparan part kali ini, silahkan petik hikmah yang terkandung di dalamnya, semoga bermanfaat. Saya pribadi mohon maaf sebesar-besarnya. Akhirul kalam, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.